NgoJesu phezulu. Phezulu. Haleluya. Ndibulise tata, ndibulise mama, ndibulise obhuti, ndibulise osisi, ndibulise abantwana. Ngelihle igama likaKristu Yesu. Amen. Ndizibulisele eNkosini nam. Igama ndinguSikhonathi wakwaGili. Ndizalwa eMqanduli eZanci ilali. Amen. Ndihlala eKapa eDriftsands, kwindawo kuthiwa kuseDriftsands pha. Ndahlangana notata ndandibonakali khona pha eKapa. Mayibongwe iNkosi. Haleluya. Ndisindisiwe. Into ebaluleke kakhulu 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 apha ekuphileni kwam kokuba ndamkele uYesu, wayisindisa impilo yam. Amen. Undisindise eentweni ezininzi. Mayibongwe iNkosi. Haleluya. Ezintweni ezininzi kakhulu kakhulu uYesu. Into enkulukazi kukuba andohlukanise nezono, abe seyehlukanisa nezinto zezwe, wandohlukanisa nezono, wandohlukanisa nezinto zelizwe. Amen. Watshintsha ukuthetha, watshintsha ingqondo yam uYesu. Mayibongwe iNkosi. Haleluya. Ndithetha kamnandi, ndithetha ngento endiyaziyo apha kum, ndithetha ngam, andikhombi komnye umntu. Haleluya. Ndamkela uYesu wangowam nam. Amen. Zange ndamkele uYesu wabefundisi nabaprofeti. Mayibongwe iNkosi. Makabongwe uKristu. Amen. Amen. Sifumane isifundo senkosi kwabaseRoma 11. Lungu lwakho Yenga Lungu lwakho Sishudumo Lungu lwakho Yenga Siqale kuvesi 1 ma. Ngakuvesi 1 kunesihloko uhlanga lwamaSirayeli alulahlwanga kwaphela. Verse 1. Ngaba uThixo ubalahlile na abantu bakhe amaSirayeli? Nakanye. Nam ngokwam ndingumSirayeli, ndiyinzala ka-Abraham, ndingowendlu kaBhenjamin. UThixo akabalahlanga abantu bakhe awabanyula mhlamnene. Kaloku niyayazi ezibhalweni indawo apho uEliya awamangalela khona kuThixo amaSirayeli esithi, Nkosi, amaSirayeli ababulele abashumayeli bakho, namaqonga akho amadini awadilizile. Ndim ndedwa oseleyo, kwaye nam. Afuna ukundibulala. Verse 4. Limphendula njani ke ilizwi likaThixo? Lithi, Ndizishiyele amadoda angama-7000 angamnqulanga uBhali. Kanti nangoku ke kukwanjalo, lisekho iqaqobana elichongwe nguThixo ngokwesisa sakhe. Amen. Siphila fana. Baba, eli lizwi lakho Thixo liyaphila. Hallelujah. Eli lizwi likaThixo likukuphila kweli hlabathi phakathi kwezinto ezikhoyo, lingamandla okuphilisa, linamandla okuvusa izinto, linamandla izwi likaThixo phakathi kwemimoya ekhoyo, linamandla izwi likaThixo phakathi kwezinto ezikhonzwayo, linamandla izwi likaThixo, ngokuba lona izwi lakhe linguye. Amen. Izwi lakhe alimelani nezinto, izwi lakhe uThixo. Haleluya. Lona lodwa izwi likaThixo, lona lodwa. Haleluya. Ngoba uThixo kunguThixo ongalandekiyo, ngoba izinto ezinqulwayo zona ziyalandeka, siyazi ukuthi zisuka phi. Kuye kwafuneka ukuthi kubekho umntu, zibe khona, zinqulwe, kodwa uThixo wethu akalandeki apho avela khona. Unamandla yena yedwa uThixo wethu, uyaphila. Haleluya. Wathetha ephendula uEliya. Haleluya. UEliya eyokuxela kuye uBawo, Bawo wethu osemazulwini, ophilayo, okhoyo, owayekho, okhoyo, osaya kubakho, okhoyo ongunaphakade, uThixo wethu. Haleluya. Hallelujah. Wafika uEliya esithi, Nkosi, bababulele bonke abaprofeti bakho, sheke mna ndodwa, khona ukuze ndizakubikela, khona ukuze ndizakuxelela. Masifunde mama verse 2. UThixo akabalahlanga abantu bakhe awabanyula mhlamnene. Kaloku niyayazi ezibhalweni indawo apho uEliya awamangalela khona kuThixo amaSirayeli esithi, Nkosi, amaSirayeli ababulele abashumayeli bakho, namaqonga akho amadini awadilizile. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. UThixo akabashiyi, Nkosi yam, akabashiyi aba abonyulileyo, akabayekeli angabakhe. Haleluya. Aba bakhe akabashiyanga. Ingaba ubagibile na uThixo amaSirayeli? Hayi, nakanye. Akabashiyanga abanyulwa bakhe uThixo. Haleluya. Awazi na ukuba akhona amasalela, akhona amasalela endizibekeleyo mna Thixo? Wona akagobanga kuBhahali, akhangavume ukukhonza ezinye izinto zezwe, izinto ezikhoyo ehlabathini, kodwa la masalela akhangavume wona, ngoba anyulwe ndim. Haleluya. Hayi ngokuthanda kwabantu, hayi bazalwane, anyulwe ndim la, ngawam, ngabanyulwa bam aba. Ingaba uThixo ubakhibile na abantu bakhe amaSirayeli? Hayi, nakanye, ngoba uThixo abakhethileyo unguThixo ongajikeli izwi lakhe. Hayi, akabakhibanga abantu bakhe uThixo abanyulileyo uThixo. Haleluya. Siqhubeke bamfethu. Nkosi, amaSirayeli ababulele abashumayeli bakho, namaqonga akho amadini awadilizile. Ndim ndodwa oseleyo, kwaye nam afuna ukundibulala. Verse 4. Limphendula njani ke ilizwi likaThixo? Lithi, Ndizishiyele amadoda angama-7,000 angamnqulanga uBhali. Kanti nangoku ke kukwanjalo, Lisekho iqaqobana elichongwe nguThixo Hallelujah. ngokwesisa sakhe. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Nakweli cala lokuthi akho thetha uThixo, kuthetha uThixo la, kuthetha uThixo ndikhoyo, kuthi uThixo awukuthetha izinyanya, kuthiwe yena uThixo awukuthetha imaqhwele ngoku, kuthiwe yena undikhoyo. Nakweli xesha lakolokuthi akhona amasalela, nakweli xesha kwenza mna ngokonyulo lobabalo, hayi ngenxa yabashumayeli, hayi bo, hayi ngenxa yabaqhwele, hayi bazalwane, ngenxa yakhe, ngenxa yobabalo lwakhe akhona amasalela yakhe aza kunqula ngenyaniso, akhona ezindaweni zonke, kuthetha yena uThixo wethu. Khona abafana, khona intombi ezingazukwenza amanyala, akhona abafana abazawuhlukaniswa nesono, kwenza yena uThixo. Haleluya. Hallelujah. Kuthanda uThixo khona kula maxesha uPawulos nakweli lixa lakaloku nje akhona amasalela, Khona masalela. nakweli xesha lakaloku nje likhona ivangeli lakudala eliyakubonakala ngamasalela akhe ngokonyulo lobabalo. Haleluya. Hallelujah. Mayibongwe iNkosi. Haleluya. Kwabase-Efese chapter 4 lithi zinenkosi wenyuka lo wehlayo, njengoba wenyuka nje kungokuba wehla nokwehla waye kwasezantsi indawo. Haleluya. Wenyuka waye kweliphezulu ilizulu, kwalona liphezulu izulu kuwo wonke amazulu, wathimba intimba, wathimba uYesu Kristu. Haleluya. Obesayithoba isibabalo, wabapha isibabalo. Hayi bo bazalwane, akuthandi mntu kula mihla, kungesibabalo sakhe sisindiswa ngesibabalo. Wathoba bapha isibabalo sakhe, wabapha abanye abapostile, wabapha abanye abavangeli, wabapha abanye abashumayeli, wabapha abanye abafundisi, wabapha abufundisi. Saphila isibabalo zona zokwenza ukuthi kukhuphuka abantu, zona izibabalo, hayi umntu. Haleluya. Hayi umqhebe, hayi ukhila, kodwa ngesibabalo sikaThixo bazawukhuphuka abantu sesile ngazo. Oh Jesus Christ, bawuphuma emanyaleni wabo, bawuphuma ezonini zabo, beze kuyinyaniso ngobabalo lwakhe lusuka ezulwini. Wathoba izibabalo, wabenza bangapostile. Inkosi yam, xa lifika endaweni ubabalo lufika, ivangeli ngathi alikho, ngathi lalahleka ivangeli lakudala, ngathi lalahleka, kodwa liva ngoku ezipawulo zakhona, likhona ivangeli, khona ivangeli. Hayi akuthanda kwamntu, awuthandi mntu, awuthandanga mntu, awuthandi mntu, awuthandi mntu kule mntu, awuthandanga mntu apha. There's no contribution of a man. Haleluya. Kwenza yini ndiyekeni, ndizalusele ngokwam, ndiyekeni mani, zokuzalusa ngokwam izimvu zam. Jesus. Ziyekeni, nahlulekile. Jesus. Kwenza uThixo kule mihla, kwenza uthi ukhandakhanda wasezulwini, yena ufuna afohle, afohle khona abaginzi endaweni, afohle khona abathakathi endaweni, afika afohle uThixo wethu ophilayo. Haleluya. Awasikhupha emanyaleni Thixo wethu ngobabalo lwakhe. Haleluya. Akahlulwa nto uThixo, namandla uThixo wethu, namandla uThixo wethu wasenzela inceba oko sisakuthiwani ude wancama, de wancama unyana wakhe ephela kwakhe naye khona ukuze azolifela ihlabathi. Kwaunyana wakhe wanyuka, wanyanzeleka enyukile azothoba izinto. Ezokwenza ezabatsala izinto izibabalo ezababiza besevangelini, balibonakalisa ivangeli. Ivangeli linamandla, bafana, balibonakalisa ivangeli eliphilayo. Iintombi kula maxesha, oomama bendawo babuye ezidywaleni, babuye balibonakalisa ivangeli. Ootata abancanyiweyo emizini yabo bashumayela ivangeli ngobabalo. Sifuna uvesi 4, gqibezela. Limphendula njani ke ilizwi likaThixo? Lithi, "Ndizishiyele amadoda angama-7,000 angamnqulanga uBhali." Kanti nangoku ke kukwanjalo. Lisekho iqaqobana elichongwe nguThixo. Amen, haleluya, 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 haleluya! Ngamasalela iqaqobana elakushiyeka namhlanje elakunqula, ngoba uThixo akazange akhole ngabona abaninzi. Haleluya! Wayekwathena noGidoni, uthi, "Gidoni, yeyehla ndikonyulele ozohamba nabo, kanti baninzi abantu. Wena Gidoni, yehla ndikukhethele abantu." Ocimba benza ngokunokwabo, ngawabo amandla. Haleluya! Funeka sehle thina, kuvela yena uNdikhoyo namandla, ngoba unamandla yena. Sehla thina, sehla thina. Akahambi nomntu enekratshi, akahambi ngomntu enyukayo. Hayi, funeka ehlanyukele. Haleluya! Kodwa akhona amasala. Amasalela. Khona bambalwa kula maxesha, khona odelekile kula maxesha, khona bambalwa abazohamba naye balibonakalisa ivangeli eliphilayo. Vangeli lakudala liyaphila, linamandla, linamandla okusindisa, linamandla okusindisa. Sindisa amagintsa abuyele evangeli, ashumayela ivangeli, shumayela abenzi bobubi, abantu babedlwengula babuye, bashumayela ivangeli eliphilayo, wahlukane nezono zabo. Shumayela ivangeli, buye abathakathi beze bashumayela ivangeli ngokonyulo lobabalo. Ngakeli xesha lakaloku nje likhona iqoqobalo, khona bayokuliva izwi lakhe. Khona iqoqobana kule mihla, noma zenzeka iziphithiphithi, ngathi abasindiswa abantu, ngathi abohlukani nezono, kodwa aba banyulwe lubabalo benziwa. Haleluya! Aba ngoku aba kuthethwa ngaba benziwa, aba kuthethwa ngabo ngabo ofuneke bawubonakalisa ivangeli eliphilayo, beyinyulu, bengcwele. Haleluya! Aba kuthethwa ngabo aba ngoku bambalwa, liqaqobana, kodwa liyamangalisa ngoba lomele ivangeli lona iqaqobana eli kule mihla. Haleluya! Likukuphila lona ivangeli, likukuphila lona izwi likaThixo, ngoba xa lithetha funeke lenze, ngoba aliphinde libuyele kuye lilambatha. Xa lithetha ilizwi lakhe lifuneke kunyanzelekile lenze khona ukuze sizibone izinto ezilithethayo. Xa lithi izwi lenkosi, bazoba khona abafundisi bobuxoki, kodwa phakathi kwabo siva namhlanje ukuthi khona iqaqobana, khona amasalela akakavumi ukugoba kuBhahali wona, khona amaqaqobana azawushiya izinyanya wona, khona amaqaqobana azawulahla amagqirha, khona amasalela ebebambelele ezitweni emaxhweleni azawushiya kule minyaka ngezwi likaThixo. Haleluya! Khona amasalela nakweli xesha lokuphila kwethu. Uthi Paulos, nakweli xesha lakaloku nje khona iqaqobana, khona amasalela. Khona masalela. Khona masalela. Bathi abantu abadala nantsi laa nto sasiyazi. Nantsi. Bathi nantsi laa nto sasiyazi. Kwahlukwana kweli vangeli. Kuyalahlwa kweli. Kuyahlukwanwa. Kuyahlukanisa eli vangeli. Kuyahlukanisa. Lifika sinezinto. Ngoba Nkosi yam kuninzi ngaphandle. Khona ifashion ngaphandle. Kodwa laba kuthethwa ngabo bayahlukana. Balandela ivangeli eliphilayo. Haleluya. Ayingeni imfundo. Ayingeni ifashion la. Kweli ivangeli. Ayingeni la ifashion la. Kuyahlukwana. Yaphila nikukuphila. Khona amasalela ezindaweni. Khona amasalela ezindaweni. Khona amasalela. Bakhona benyaniso. Bakhona bonyuliweyo. Kula maxesha bakhona. Hayi bazalwane bakhona. Uthetha uThixo ozophilayo. Bakhona kula maxesha. Bakhona ezindaweni zonke. Oh bakhona. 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 Ingaba na akayifumana kwaIsrayeli into beyilindele kuyizuzana. Haleluya. Haleluya. Zange zenze izinyanya ukuthi lohlukane nesono. Zange enze umthetho ukuthi uIsrayeli ohlukane nesono. Ukuba bekwazi uba ngawakulunge ngokwezinyanga ezinyanya. Uba bekwazi ukuthi kuyenzeka kulunge ngokwamagqirha. Ngeke zange uKristu aze azolungisa. Nawu ngobabalo, kwamisa ubabalo. Lona lugqibela liyagqiba ubabalo. Lufika emntaneni engamameli, ebonile induku ekhaya. Lifika ubabalo seyizele. Lufika ubabalo lohlulekile induku kamama. Lufika ubaba lomlungisa umntwana. Asiqonde umntwana abuyele. Lufika ubabalo engangathekile umfana. Lufika ubaba ngoba luphelele lona. Luphelele luyagqiba. Lusuke ezulwini. Lufike bethini ubazali. Ifika uba ligqibe le nto. Ngoba weza khona ukuze kuzofezekiseka. Weza uYesu. Akusekho dini esisekenayo. Alisekho idini ngenxa yesono. Alisekho idini ngenxa yesono. Yesu yedwa endive ngayo. Ndamfumana olihlukanisa nesono. Haleluya. Siyambonga kakhulu uYesu. Siyambonga uThixo. Siyambulela uYesu. Simbonga kule minyaka. Simbonga kakhulu uYesu. Yesu uyaphila. Ukukuphila uKristu. Uyaphila uYesu. Sihamba silala silakhaya. Ngokuthobathula abathakathi. Kodwa sithakatheke thina. Silala silakhaya. Haleluya. Ngoba likho ligunya elinamandla. Igunya. Ngoba lona livela ezulwini. Igunya likaYesu. Zikhona izinto zibonakala zinamandla, zibuyela babuye emaxhweleni, kodwa bayohluleka. Haleluya! Kodwa simi ngayo uYesu, usidlulisa entweni, sihlatywe, siqhubeleke sishumayele ngenxa yakho uYesu. Haleluya! Bayafa abantu ezintweni zabo, bayatshabalala abantu ezintweni zabo, bayanqula abantu kodwa batyholana ngobugqwirha, benqula bonke. Bayafa abantu kwiinto zabo, bayatshabalala abantu ezintweni zabo. Siyabona abanye namhlanje befuya iinyoka bazikhupha, bayafa abantu kule mihla. Khona uYesu. Khona uYesu. Khona uYesu. Sibani madoda. Zikhona ezo zinto zakutshabala ziphela zonke. Asesekhona uYesu. Khona uYesu. Haleluya. Siyambonga kakhulu uYesu. Inkosi kakhulu. Ndiyakuthi ndakuthi akuphela amandla. Akuphela amandla. Azothi isiphakamisa. Singasalanga phansi, akhona amasalela, akhona amasalela. Noma ilizwe linganje kuhlekiswe ngabantu abakholwayo, kodwa khona amasalela. Noma ngaziwa nje kuthiwa abantu abakholwayo abasindisiweyo bayaxoka, banomona, banenzondo, bathe, kodwa akhona amasalela. Amanye amasalela ke akakazazi uba ngamasalela. Jesus. Amanye amasalela njengoba silapha nje wona asesethaveni, kodwa uThixo seke benyulile, seke bazi uba ngabaprofethi bam aba, ngabashumayeli beendaba ezilungileyo aba. Malibonge igama leNkosi. Hallelujah. Bakhona abantu abasinde kwingozi ezinzima, khona abantu abasinde kwizinto bokufaka bafa kwezobekwezo, kodwa ngenxa yabangamasalela, bangamasalela. Jesus. Malibonge igama leNkosi. Hallelujah. Inyeke indlela yokwazana noKristu, inye indlela yokusindiswa wakho ubuhlobo. Lithi izwi leNkosi, uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo ukuba uThixo wamvusa uYesu kwelabafileyo, uthi usindiswe. Yebazalwane, akafani nedimoni uYesu. Umuntu onamadimoni mos uva sekekhala, uvele sekephonga, sethi angabuzi uba angena nini, akazi naye. Kodwa uYesu uyamvuma wena, uthi ndiyakwamkela Yesu njengenkosi nomsindisi, ngena kum. Malibonge igama lenkosi. Khayise ngawo uYesu kulo mhlaba, khayise ngawo uYesu, athi ndazenyulela lo mfana, ndazenyulela le ntombi. Akhona amasalela, khona amasalela. Sivala amehlo wethu, khona amasalela, khona amasalela. Sizawuthandaza abazalwane, sivala amehlo wethu kanjalo. Khona umntana kaThixo uthi nam ndiyamfuna lo Yesu uthethwa ngaye apha. Lo Yesu kuthiwa ukuprotecta kubathakathi, lo Yesu kuthiwa ukunceda ukudlula amaxhwele, lo Yesu kuthiwa ukunceda ukudlula izangoma. Ndiyamfuna ke, ndimtraya pha kum.